Mak, makanannya keluarin. Gini, bukan sirik melulu sih. Dia aja penghulu, potongannya udah penghulu nih. Ogah. Ogah. Oh, tamu pada groyok pada kemarin no. Udah makanannya keluarin makanan. Amanin dong tuh. Makanan, keluarin makanan. Makanan mah kalau selesai nikah itu baru selamatan, buat belakangan makanan. Lah ini penghulu kagak makanan kagak? Lapar. Ntar juga datang Mbak Mir. Tenang, Sabar. Tenang. Lupa lu sama gue ya. Ya. Hati-hati lu ngomong. Itu harga gua. Hansip sini ngomongnya beda. Kalau kita kan Han, ada orang disambar ledek di mak, ada orang disambar bledek. Ah, lu tahu. Oh. Lu mau kemana? Mau kenapa? Ngapain? Waduh, kita mah sama ada perlu kalau ada perlu nggak datang. Berani dewek. Waduh, oh, baiklah. Aduh. Udah, lu kalau berani sama gua. Aduh, bangkain dulu mayat gua di sini. Ah, atuh centang tak gua injak. Jangan. Lu kali kabur. Macem dia. Kadek ngaing. Wah, macem-macem. Waduh, dia mah orang grogol. Wah, tahu kali. Mengite nih. Tahu berapa sembilan rumahnya. Sebelah mana ya? Gua lupa inget. Ya. Udahnya lupa ingat lo. Iya. Gua lagi baca koran lagi husuk. Begini. Pak Sobirin. Ah. Itu katanya mau kawin di kampung saya. Ah. Katanya ngakunya dia duda. Bininya udah mati ke sambar keledek. Lu hati-hati lu ngomong. Enggak, maaf. Bininya masih hidup, anaknya aja 7 biji. Lu pakai ngaku mati. Waduh, wah, sembarangan. Pak Sobirin anak berapa? 7 biji. Waduh, manjur jasa itu mah. Iya. Berarti anak ke-7 mah lancar tuh. Hati itu. Hati-hati. Ya, makanya saya mau rumahnya. Nur, hansip tinggi kata pekok. Siapa yang bilang gue disambar geledek, ha? Gue masih hidup. Lu sih kalau ngomong udah gagu, ngomong sembarangan aja lu. Lu, siapa yang benar? Laki ibu yang... Laki gue yang bilang gitu. Mudah-mudahan dia yang disambar geledek. Kurang ajar banget. Mau kawin lagi bilang gue udah mati gitu. Yang ngomong begitu katanya jadi sambar geledek, yang ngomong bininya ibu. Bininya ibu. Laki gue yang bilang gitu? Iya, laki ibu. Dia mau kawin sama si Eti. Gue denger-denger dari si Eti katanya bininya. Ya, sebetulnya kan si Eti itu pacar saya, Bu. Saya. Eti itu. Jadi direbut sama suami ibu. Ya. Si Eti yang keberut itu? Iya, yang gedenya sama sama ibu. Ya. Mau kalau ono mah gedenya gede gentok, ini pun palem. Terus laki gue ngomong apaan lagi? Terus? Ya. Caranya gue kawin lagi, ada urusan apa katanya? Hak gua, gitu. Bini gue udah mati emang bener, gitu katanya. Kata ibu kan masih hidup ya, Bu? Lah ini siapa gue? Terus katanya ibu gabuk, nggak punya anak katanya ibu. Gue dibilang gabuk. Iya. Tuh anak gue yang 7 biji, keluar dari mana? Keluar dari lubang batu, bukan dari gue. Anaknya 7. Abis lu nggak percaya, ntar anak gue lu lihat situ 7 biji, anak gue masih kurang. Mau bikin kesebelasan boleh. Masih sanggup. Katanya ibu juga katanya sekarang udah jelek, udah nggak ada HP-nya, katanya udah. Lu lihat gue cakep apa jelek? Cakep, Bu. Jadi ya. Terus apa lagi? Terus apa lagi? Terus. Saya nggak bisa ngomong, Bu. Yang ngapain laki ibu? Saya cuma bilangnya yang jadi saya yang dimarah-marahin sih. Bisa lu ngapain di sini kan gue jadi panas. Ya, ntar besok lu anterin gue ke sana lo ya. Wah, saya takut dah. Enggak dah, saya takut sama bapak dah. Takut sama bapak, takut sama bapak, takut sama gue. Dua-duanya saya takut, Bu. Anak ibu 7 biji ada di rumah semua. Lah ada semuanya, lu nggak percaya sama gue. Empannya apa, Bu? Empahnya nasi, lu empahnya apa? Gabah. Oh, biasa saya rumput. Ajar lu. Ya udah saya cuma bilangin sama ibu, ini mah terserah ibu. Mau bagaimana juga begitu. Iya, gua mau tanya nikahnya kapan? Nanti Bu, hari Jumat, Bu. Jumat depan ibu datang aja ke sana. Iya, gue datang, gue restuin, gue unyang-unyang tuh semuanya. Iya, Bu. Tapi saya jangan dibanting-banting lagi, Bu. Bu. Kalau misalnya ibu mau datang sono jangan sendiri, yang enak mah. Kan sama elu gue minta anterin. Nih, anak ibu bawa semua. Pokoknya beres, gue bawa semua tuh anak. Ibu punya mobil kan? Iya. Nah, mobil Anak Lu tadi nggak usah ajarin. jadi kayak manyo, kawin lagi, kawin lagi. Wah. Anak ibu. Ngomong-ngomong saya balik nih, Bu. Udah pokoknya lu pulang sekarang. Iya, Bu, iya, Bu. Lu jangan ngomong-ngomong, awas lu ya. Lah, saya jadi gagu dong. Bukan, gua mau kasih kejutan besok. Oh, saya boleh nonton dong? Boleh lu nonton. Nur, kita jual karcis. Ya. Ini ada kejutan jual karcis laku 1000 atau Lu sekarang mau bikin pertunjukan bola lu. Udah pokoknya sekarang lu pulang deh, buruan deh. Saya permisi, Bu. Bu. Udah pulang. Ada ongkos, Bu. Ongkos Pengantin baru duduk di tanah. Na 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 na. Pengantin baru di hati ini yang bahagia. Kita semua kita ucapkan salam bahagia. Berjabat kita semua kita ucapkan salam bahagia. Nah, ini bukan kawin, ini penghulunya mana? Kawin dong. Kawin dong, Mak. Sabar mantu, ntar juga datang. Kawin kayak kami mau beranak. Beres bahasa Ini penghulunya siapa? Udah dipanggil apa belum? Penghulunya udah diurusin sama saya nyuruh si Mamat, Pamir. Lalu? Mat, bagaimana nih? Mama tadi udah ke rumahnya, udah mesen sama bininya. Terus mesen? Ntar juga kemari. Iya kalau mesen bininya nyampein, kalau enggak bagaimana? Temuin aja orang Mamat. Yaudah gini deh, nggak penghulunya makanannya keluarin. Gini, mau sirik melulu sih. Dia aja penghulu, potongannya udah penghulu nih. Ogah. Ogah. Oh, tamu pada geroyok pada kemarin no. Udah makan aja keluarin makanan. Amanin dong tuh. Makanan keluarin makanan. Makanan mah kalau selesai nikah itu baru selamatan, buat belakangan makanan. Lah ini penghulu kagak makanan kagak? Lapar. Ntar juga datang Mbak Mir. Tenang, Sabar. tenang. Lupa lu sama gue ya. Ya. Sekarang si nafsu-nafsi aja deh. Ya. Pak Malik, ini bukan jodohnya sama Pak Malik. Kenapa, Pak? Ini jodohnya Pak Sobirin. Mama, Mbak. Lu jangan apa-apa dulu dong, gua belum nikah. Tahu kayak gini. Bilang aja berapa, Pak? Penghulu datang. Bentar lagi Pak Mir. Saya sih janjinya, saya bilang kira-kira bangsa jam 8-an. 8 apa? Jam 8 pagi. Lah ini jam berapa? Jam 11. Ayo kita serbu. Ayo serbu. Ada jalanannya. Ngajak. Tapi surat udah diurus. Suratnya belum. Biasanya kan ke kelurahan dulu. Emak gimana sih suratnya belum diurus? Si Mamat disuruh. Si Mamat. Anak-anak. Sini, serbu. Tamu. Bapak Mamat, Bapak Mamat, kenapa lo ngakuin bapak orang? Ya bapaan nih ngemarah-marahin di rumah orang nih. Nih gue bini sahnya Pak Sobirin. Ngapain lu kemari? Apaan bini sahnya? Dibilang si Kulo dia gak ada punya bini, bini udah mati sampai geledek. Apaan lu bilang? Ini dia cuma bilang, bininya udah mati sampai geledek. Emang kurang ajar. Dia bilang, Tenang. dia bilang, nih, dia bilang dia mau kawin sama saya lantaran di situ tuh gabuk gak punya anak udah 20 tahun gak kawin gak bunting-bunting. Kan sama saya. Lu tentang apaan tuh? Anak gua dari lubang batu. Ini gimana sih? Mana anaknya? Nah itu, berapa? Mak gimana sih? Lu emang tuh halus-halus amat mantu. Mantu, nggak jadi mantu. Setahun 3. Setahun 3. Iya. Lah, ya, Ini lagi sakit, enak-enak. Pak RT tolong ngurusin Pak RT bagaimana nih? Masih Gimana, tebel. gimana, kan nggak jadi nikah. Urusin dong nih, Pak Ansip. Masih Urusin kurang. dong nih. Mau bilang begini, kalau nyari laki, tanya dulu dong. Ya, dia bilang Bikin dulu. enak aja orang bilang duda, jadi sampai geledek. Damai aja deh, damai. Pak pulang, Pak pulang, Pak pulang. Ini orang yang berantem di sini. Pak Lu pulang. berantem gua ke rumah lu. Kenapa ngambil laki orang? Hah? Ya, emang dia nggak punya bini? Nggak punya bini, ini siapa ini? Saya tanya, nanti Ya, emang gua tahu. Ya maunya sono dapet, sini dapet. Pulang. Nur, Nur.